baho CANAAN TV numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana ariko imbere ko dutangura kuganira reka dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru nje imbere yawe mwami Imana ngushima nje imbere yawe ngushimira urukundo rwawe n'ubuntu bwawe nje ngushimira mukunzi mwiza ko wowe utabura inzira yo kudutabara kuko udukunda kandi utwitayeho kandi mwami Imana tugwandira intambara nyinshi nico gituma nk'abana b'Imana dukwiye kwama tugushima iminsi yose ko nico dukwiriye kandi naco twaremewe uragahoraho izina ryawe nirikomeze kubahana bose mu izina ryawe ryera amen amen. Jambo rero Imana impaye kubaganiriza uyu munsi ni jambo rivuga ngo Imana ntishobora kubura inzira naho abantu bohaguruka kukugwanya naho na satani yohaguruka Imana ntishobora kubura inzira yo kukugirira neza. Haleluya. Imana ntishobora kubura inzira naho satani yo kugara naho abantu bohaguruka namva nta na kimwe inzira Imana irinda kuyica kandi kaboneka. Reka dusome ijambo ry'Imana mu itanguriro igice ca 38 turasoma kuva ku murongo wa 25 dushikane ku murongo wa 30. Bakimusohokana atuma kuri sebukwe ati nyene ibi bintu niwe yanteye inda kandi ndakwinginze itegereze ivyo inavyo wariwe iyo mpeta iriko ikimenyetso n'umugozi wayo niyo nkoni. Yuda yemera ko ari ivyiwe aravuga ati arantsinze kuko ntamuhaye Shera umwana wanje. Nuko Yuda ntiyongera kumwegera namba. Maze igihe ciwe cyo kuvyara kigeze inda yiwe yari yamahasa ariko aravyara umwe atangura kuzana igikonjo umwakirize aragifata akizirika kakanyuzi gasa n'agahama ati uyu niwe bukuru. Igikonjo ciwe citeye uwari inyuma aravuka. Umwakiriza aravuga ati ni giki gitumye wicira inzira. Nico catumye bamwita Peresi. Hanyuma murumuna we aravuka afise rwaro nyuzi rusa n'agahama ku gikonjo bamwita Zera. Amen amen. Iyi nkuru ni inkuru y'umudamu yari umukazana wa Yuda hanyuma yitwa Tamari. Tamari arongorwa n'umuhungu wa Yuda. Umuhungu arapfa. Hanyuma murumuna we baramubwira ngo amucure kugira ngo ahonore mukuru we. Izina ryiwe ntiryibagirana. Niko imigenzo y'Abanyisirayeli yavuga iyo umuntu apfuye hari uwundi muhungu yaca mucura kugira ngo ahonore umuryango. Urumva aguma mu gahinda, aguma mu mubabaro, aguma muri ubwo bupfakazi, yambara umwambaro ata muntu amwegera. Bibabaza umutima w'Imana ndetse bibabaza nande n'umutima w'uyu mugore. Haleluya. Hanyuma ngo umunsi umwe Yuda ngo avuga yuko agiye kugira iki ngo bariko barakemura bariko barakata ubwoya bw'intama. Hama ngo arumva ko nawe azoba yaje iwabo. Wa mugore Tamari aragenda yambara umwambaro w'abapfakazi, yambara umwambaro ngo w'abamaraya, aritwikira. Hama agenda yicara ku nzira aho sebukwe aza guca. Ngo amubonye amusaba ko baryamana. Ubundi aramubara ati none uraza kumpa iki? Aramubara ati ndaza kuguha. Ati none wifuza ko ndaguha iki? Yamwemereye ngo araza kumuha impene, siguru y'impene. Ati mugabo ntayo mfise ndaza kuyikurungikira. Ubundi atego ndavyemeye mugabo nawe urinda kumpa ingwati ikinyemeza yuko uza kubahiriza isezerano dusezeranye. Ati none wifuza iki? Ati nifuza iyo nkoni yawe n'impeta yawe. Ubundi aramubwira ati sawa nta ngorane reka ndabiguhe. Ngo acara bimuhereza. Abimuhaye acara bararyamana, umwe arataha uwundi arataha.
hama atuma umuntu ngo bari kumwe ati genda urabe wa mumaraya umunshirire iyi mpene akunsubiriza ya nkoni na ya mpeta yanje. Uwundi nawe yigiriye yisubiye kwiyambarira ya mpuzu y'iki y'ubupfakazi. Hanyuma ngo baraza bararondera barabura, ati barabaza abantu ati nta maraya mwatuboneye, ati aka nta maraya ba ini wacu. Bidaravuga ati reka tubyihoze nta kwimara amazi. Baca baraheba. Umugore yagiye aricaye aho haheze iminsi, inda urazi ko itinyegeza irekwega iryo riratanguye ngaka kadatanguye kuboneka. Baca batuma ko Yuda ati n'amakuru ntayuzi, ati Tamari afise inda. Itegeko ryari rihari ryari rimwe ryasa n'umukobwa asambaye. Murumva ahantu Tamari yarari, murumva ahantu Yuda yari yaramushize. Hewe umva nkubwire, hariho ibyagushize mu kaga, hariho icago cagushize ahantu umva uhinduka ico cago nyene. Ariko nagira ndakubwire ngo umwami araje. Haleluya. Umwami araje kugucira inzira, umwami araje kugutabara, umwami araje kukugirira neza, kuko arazi intambara urimo, arazi ibihuhusi urimo, arazi icago kikwikuje. Umwami araje kubwawe. Haleluya. Yuda ngo acavuga ngo ni mumufate mumutware, mugende kumutera amabuye, mugende mumwice. Haleluya. Haleluya. Naha twasomye. Naha twasomye ngo ngaha ku murongo ngo ngo Yuda amubonye. Ngaha ku murongo 25 ku murongo wa 25 ngo bakimusohokana atuma kuri sebukwe ati nyene ibi bintu niwe yanteye inda. Urumva bamusohokanye ati nimubanze mutenyenye, banza murindire, ati uwayinteye arahari kandi mubanze musuzume murabe uwo ari we. Ngo babiravye basanga n'ivyande n'ivya Yuda, kuko burya ngo inkoni zabo barazandika ko amazina, impeta zabo zaba ziriko ikimenyetso, bamenya ngo n'ivya Yuda. Yuda aravuga ati arantsinze. Haleluya. Arantsinze. Hanyuma Imana igira iki? Imana iramuteturura. Haleluya. Imana iramuteturura, uwari yatawe, uwari yahebwe, iramuteturura, imuherezamwe abahungu babiri. Haleluya. Imuherezamwe abahungu babiri b'amahasa. Bisigura muntu w'Imana aho uri ushobora kumva ngo nta byizigiro, ariko biriho, biracariho. Biracariho ko Imana yo kugarukako. Uyu mugore mu mutima wa Yuda yari yamaze kumukura mu muryango wiwe, kandi nta wundi yari kujamwe atari Yuda acira urubanza. Umwana we aravuga ati ndamumuha nawe asubira mwice, asubira mutere mukoshe apfe, nsigara ata mwana. Imana yavuga ati ahubwo ntaza kuva no mu wundi, abana baba kuri Tamari barava mu nda yawe nyene. Haleluya. Barava mu nda yawe nyene. Ngo ntiyasubira no kumwegera, abana baravuka. Peresi murazi ko yari umwana adasanzwe. Haleluya. No muri ibyo nyene izogikorera igitangaza kizotangaza abantu benshi. We komera gusa. Haleluya. We komera gusa, ushika mushira ubwoba, urindira Imana. Haleluya. Urindira Imana, we ntuhemuke, nutayihemukira nayo ntizoguhemukira. Amen. Tamari Imana iramutabara. Nawe yatabaye Tamari ntahiraja. Haleluya. Yatabaye Tamari nawe yo gutabara. Iri jambo n'ukuri ryasubiye kunkundisha Imana. Ryasubiye kunkundisha Imana. Urumva? Mu mutwe wa Yuda Tamari yari yamaze gushigwa ko ikimenyetso cy'uko azopfira mu bufakazi. Imana mu ijuru nayo irategura ngo ugiye kuba nyina w'abahungu. Haleluya.
haleluya. Murumva ko integuro y'abantu, imigambi ya satani n'abantu siyo y'Imana, siyo y'Imana. Yuda yaciye urubanza na satani, ariko Imana ivuga ngo humura, nanjye ngira ndaguhindurira izina, ngira ndaguhindurira amateka. Haleluya. Uko niko Imana ikora, niko Imana ikora. Rero nta muntu n'umwe akwiye kugutera ubwoba, nta muntu n'umwe akwiye kugushingira akarimbi, atari wowe ukishingiye nta wundi yokagushingira. Satani naho yoraramwo, wewe gumye uri umwizigigwa, Imana ntibura inzira. Haleluya. Imana ntizibigwa. Narababwiye ngo Imana ifise inzira ibihugu. Sije narabivuga niko n'ijambo ry'Imana ribivuga ngo inzira z'Imana zirenga igihumbi. Inzira z'Imana ni nyinshi. Haleluya. Inzira z'Imana kandi ica no muyititeza. Tamari ntiyarazi ngene bizogenda, yarategereje shera, mugabo se ntiyamumuha, sebukwe ntiyamumuha, ntiyamumuha, ariko Imana iri kwitegura iyindi nzira. Rero inzira yawe irahari, niyanje irahari. Imana yo mwijuru ibampezagirira. Mana data rugira byose uri mwijuru, nukuri sindambirwa kugushima, sindambirwa kuvuga urukundo rwawe, sindambirwa kuvuga ineza yawe, kuko ineza yawe iratangaje kandi n'imigambi yawe irarenze ubwenge bw'umwana w'umuntu. Tamari yarazi ko ibyiwe byarangiye, ariko ntiyamenya ko bitanguye, kuko wega Mana y'amahoro ntubura ingene ubigenza, ntubura ingene ubikora. Inzira zawe n'ibihumbi n'ibihumbagiza. None ndasengera bene data bose bari bihebye, bari bacitse intege, babona ko ibyawe bitagishoboka, bamenye ko imbere yawe nta kinanirana na kimwe gihari. Ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe byose birashoboka. Rero mwami wanje, mukunzi wanje, ndagushimiye. Hama icubahiro n'amashimwe bikomeze kuba ibyawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.